Alham Masumore duniyaittún felaiyé furai. Alham Masumore duniyaittún felaiyé furai. Dec bidecor manúic ókkol guzori hañder futollai. Dec bidecor manúic ókkol hañder de Alhamollai. Gura Masumore dóri nizai felaiyé furai. Gura Masumore dóri nizai felaiyé furai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián toggúa tarana bórazar. Zibá Baluháli Kemp 9ot Bollok 1ottún gura masum Maulana Tabarok Husein sáfor adoijja beṭa gór accíl de Mongdu Hadir bilor mazé. Uggúa 5 bosóijja gura masum zibár nam Alham hoiyóre. Fuawa sailé fottí ekzonottún ador lage de, endilla uggúa gura masum. E kidnap goróiya ókkole dóri nizai gura masum íbaré 3,80,000 thiañ loiyóre 12 din baade fuawar laccúa faa giyé. Hás gorí zarár gura gura masum ókkol asé, añára fottí ekzone nizor fuaindóre sogór nozore nozore raikkúm. Ar Allar hañsé dua goríyum de, e gura masum íbaré zará néki cóhid goijjé, Alla zeno e añára fottí ekzonor sogór sámne Alla iínoré gozob diyóre duniyaittún hótom goré, fottí ekzon añára tarálla dua goijjúm. Etólla bóliyoré tarana forazar, hás goríyoré Maulana Tabarok Husein sáfor femili beggúnoré Alla zene sobore zomil ata goré, beggúne dua goríyum. Alham gura masumore duniyaittún felaiyé furai. Alham gura masumore duniyaittún felaiyé furai. Nizor bafma guzori hañder ó adoror futollai. Gura masumore duniyaittún felaiyé furai. Gura masumore duniyaittún felaiyé furai. Ki cúndoijja nam raikké de bafmaye Alham, nizor bafma dunú zonor foranor foran. Ki cúndoijja nam tuaiyé bafmaye Alham. Ki cúndoijja nam tuaiyé bafmaye Alham. Bafma dunú zonor sailé foranor foran. Ma bafe guzori hañde nizor futor fothú sai. Alham gura masumore duniyaittún felaiyé furai. Alham masumore duniyaittún felaiyé furai. Gura masum íbaye ki goijjé kosúri? Kidnap goróiyaye, kidnap gorí masumore nigiyé dóri. 3,80,000 bikacot diyé de bóri. Ar fuare jannat loi dona eri. Eri dibo hoiyóre, ar nizor futor laccúa fai. Mukkán odda cúndor gorí dehát no zai. Hañddi bade futor kessú óbai nai. Alham gura masumore duniyaittún felaiyé furai. Ma bafe guzori hañder nizor futollai. Zara ettór ham mano gorí deháilo, Allar gozob tarár uore nazel goró. Ettór ham zara duniyait gorílo, ó Alla, tor gozob tarár uore nazel goró. Ó Alla, tor gozob tarár uore nazel goró. Gura masum íbattún ki kosúri gán fai, duniyaittún ekkubare diyé de furai. duniyaittún ekkubare diyé de furai. Honodin zalem ól cánti no táibo, honodin zalem ól cánti no faibo. Ek dhákottún, ek dhákottún gozob aibó. Ek dhákottún, ek dhákottún Allar gozob aibó. Allar dórattún honokiyór sailé rehái nái. Allar dórattún sailé ar duniyait kiyór rehái nái. Alham gura masumore duniyaittún felaiyé furai. Kidnap gorí duniyaittún felaiyé furai. Ma bafe futolla boddac gorí no fari, sogor faní zargói bafmar sina bóri. Faijja thiañ ma bafe boddac gorí no fari, sogor faní zargói bafmar sina bóri. Monore buzái faritam ekbar futor mukkán sai. Monnanore buzái faritam ekbar futor mukkán sai. Mor futore zulum gorí diyé de furai. Zulum gorí añár futore felaiyé furai. Hoi no fari hon kisimor hócali goilló, hoi no fari hon kisimor hócali gorí. Hoto baro ma baf hoiya dhak mari, hoto baro ma baf hoi hoi dhak mari. Raham sára zalem óle duniyaittún diyé de bidai. Alham gura masumore duniyaittún felaiyé furai. Alham masumore duniyaittún felaiyé furai. Añárar fuzziyain dóre sogor nozore rakiyum. Añárar fuzziyóre sogor nozore rakiyum. Zeddur fari eddur añára zotton goriyum. Zeddur fari eddur añára zotton goriyum. Zalemore lagot faile, zalemore lagot faile, baijjai baijjai felaiyum furai. Kidnap gorí duniyaittún felaiyé furai. Dóri nizai duniyaittún felaiyé furai. Alham accíl ma bafor adojja fut, thiañ di bade no dekílam añára futor muk. Alham accíl ma bafor adoror fut, thiañ di bade no dekílam añára futor muk. Ma bafe guzori hañder aró nizor buk bajai. Alham masumore duniyaittún felaiyé furai. Zalem óle dóri nizai felaiyé furai.